Hidup adalah sebuah perjalanan. Pada akhirnya, setiap orang akan memutuskan kemana arah hidupnya. Setiap orang memiliki kehendak bebas untuk memilih pilihan yang terbaik menurut kata hatinya. Selamat datang di kehidupan. Di sanalah kau akan menemukan banyak kemungkinan. Dalam hidup, kau akan selalu menemukan dua hal yang berlawanan. Karena hidup adalah harmoni. Teruslah bermimpi, jangan pernah berhenti. Karena di sanalah kau akan menemukan jati diri. Tidak perlu takut untuk menjadi diri sendiri, karena setiap orang yang lahir dianugerahi sebuah potensi. Teruslah berjalan, lukislah lukisan sendiri. Lihatlah ke dalam dirimu, temukan kekuatanmu, dan ikuti kata hatimu.